A tithau'n fyfyriwr Gwleidyddiaeth Ryngwladol. Byddi'n rhan o'r adran gyntaf o'i bath erioed. Cafodd yr adran ei sefydlu yn 1919 i helpu'r byd ddeall y byd. Gwleidyddiaeth sy'n dal i'n hysbrydoli hyd heddiw. Eich prifysgol chi yw hi. Hawliwch y mwyaf ohoni. Mae gan yr adran enw da am gyfuno rhagoriaeth ei hymchwil a rhagoriaeth ei dysgu, ac mae'n safle'n dyst i hynny, oherwydd bydd y radd yn un arloesol a diddorol. Mae Gwleidyddiaeth Ryngwladol yn ymwneud â'r ffordd ydyn yn mynd i'r afal a heriau byd eang, a tithau'n fyfyriwr yn un hadran, byddi mewn sefyllfa ddelfrydol i ddod i ddeall yn well beth yw'r heriau hynny, a pha gyfleoedd a meini tramgwydd sy'n dylanwadu ar y ffordd rydym yn mynd ati i'w rheoli. Mae'n cynlluniau gradd yn cynnig cyfle i ti bwyso a mesur cwestiynau a chysyniadau mawr yr oes sydd ohoni. Grym, democratiaeth, anghydraddoldeb, gwrthdaro, moeseg, diogelwch, hawliau, iechyd, cyfiawnder, datblygu a chyfranogiad gwleidyddol. Mae'r byd yn llawn o bosibilrwyddau, ac mae'n hyfryd i weld nifer o gynfyfyrwyr mewn swyddi yn y byd gwleidyddiaeth. I fi, dwi'n barod i ddechrau fy swydd fel newyddiadurwr digwyddiadau byd eang.